Kusenjalo-ke sithi-ke ibandla i-Alpha and Omega lelule isandla salo esiphayo kowesifazane oneminyaka engama-68 ubudala waseProtea Glen okunguSizene Sekorobele. Lo mama wathola isihlalo esinamasondo ngomkhankaso weSoweto TV wasisizaneni ngenyanga eyedlule. Uthole umnikelo wezingubo zokulala kanye nezijumbana zokudla kwibandla. Ntho ena e nhlahetse maotwana, ba nkgaola maotwana haka. Empa Jehova, ke a leka hore ke tsamaye, ke a leka hore ke iketsetse. Umakhulu uSusan Sikorobele wakwindawo yaseProtea Glen saqala ukuva ibali lakhe ngethuba exhamla kwiphulo leSoweto TV ngokufumana umnikelo wesitulo esinamavili. Nna ke thotse koloi e ntjha yo. Lo makhulu ke naye ube yinxalenye yabo bathe bafumana umnikelo weengubo neepasile zokutya, njengoba eye wafumana utyelelo olukhethekileyo kwibandla iAlpha and Omega. Le nkondekazi khange ikwazi ukuzibamba inyembezi ibulela inkxaso eqhubekayo ukuyifumana, ukukhawulelana nezona mfuno zakhe ezibalulekileyo. Le nto ningenzele yona, nangikhetha phakathi kwabantu, nangibeka eceleni, ngaba umuntu. Namuhla nayi ingubo ngizofudumala kamnandi mama. Oh mama wami, vela ungibone mama. Ungibone baNkulunkulu ungithumelele abantu. Fanele nawo usizo. Mawungasizi ngeke uyi yonke into ilunge. Mara mawusiza yonke into iyafika. Umakhulu uSuzan kusekuninzi ke akudingayo kwikhaya lakhe nasacela uncedo ngako. Okokuquka ibhedi, ukutya kunye nokuthotyelwa isinki yokukha amanzi ukuba ibe kwindawo akwaziyo ukufikelela kuyo. Kwabo ke bangathi bathande ukwenza umnikelo babe yinxalenye yentshukumo yokwenza utshintsho, bangatsalela kwinombolo yeendaba zeSoweto TV ku-081 531 8857. Kwiindaba zeSoweto TV ndinguNomzabalazo Mduka eProtea Glen.